Salut tout le monde, j'espère que راكم ملاح. اليوم جبت لكم une nouvelle recette, celle d'un entremets qui s'appelle le noisette. هاد la quantité là هنايا جابت لي 14 unités, mais نتوما تقدروا ديروا la moitié. Je vais vous expliquer شحال ديروا les mesures, يعني les proportions تاع chaque partie تاع le gâteau باش تقدروا ديروا la moitié. C'est un gâteau trop bon. Alors j'ai fait plusieurs entremets في حياتي, mais هذا vraiment c'est absolument le meilleur. Il est trop bon vraiment, ما لازمش تراطيوه tout simplement. La première couche تاعو, يعني la première partie, elle s'appelle, c'est un sablé feuilleté. من بعد عندنا deux couches de mousse au gianduja. Je vais vous expliquer c'est quoi. في بيناتهم كاين un biscuit joconde, ou enfin كاين un glaçage chocolat aux éclats d'amande. من الفوق كامل كاين une ganache au gianduja, et enfin نشبحو avec des feuilles d'or. On va commencer par la préparation du gianduja. Le gianduja, c'est quoi? C'est un mélange entre le chocolat au lait ou les noisettes ou le sucre glace. Voilà, le tout, ça nous donne du gianduja. Ailleurs, ça se vend comme des tablettes, mais tant que ما en Algérie, je vais vous montrer كيفاش راح نخدموه. راح نسحقوا 100 g de chocolat au lait de bonne qualité, 100 g de noisettes. هذوك les noisettes on les a bien grillées. Et enfin 100 g de sucre glace. ناخدو les noisettes, نرحيوهم مع le sucre glace. On va obtenir une sorte de poudre. ناخدو les chocolats, نحطوه يذوب au bain-marie, c'est-à-dire نحطو une casserole puis l'eau ونحطو une deuxième casserole فيها. هنايا كي يذوب الشوكولا تاعنا نزيدوه للميلانج تاعنا noisette sucre glace ونخلطو bien حتى on obtient une sorte de pâte كيما هذه اللي راكم تشوفوها هنايا, et c'est ça le gianduja. Maintenant pour la ganache au gianduja. Pour la ganache au gianduja, راح نسحقوا 110 g de gianduja, 70 g de crème liquide à chauffer, هذه راح نسخنوها من بعد, 190 g de crème liquide froide, 10 g de glucose, تلقاوه يتباع في les magasins normaux تاعكم اللي تبيعوا فيهم دوزان تاع الحلوى, et enfin عندكم 2 feuilles de gélatine. On réhydrate la gélatine مع de l'eau froide, نخليوها pendant 10 minutes. ناخدو les 70 g de crème liquide ونزيدو لهم le glucose ونخليوها على نار قليلة حتى le tout يذوب ويسخن bien. من بعد نخلطو bien هذيك la crème مع le glucose. من بعد نحطو le gianduja dans un récipient, نزيدو la moitié تاع la quantité تاع la crème بالglucose. من بعد نزيدو la deuxième moitié. راح تشوفوا بلي هنايا راح تولي de plus en plus souple. وهنايا نبداو نديرو دي موفمون روتاتوار, c'est-à-dire نقعدو ندورو في لو ميم سونس. نزيدو لا جيلاتين. هنايا انا جي شونجي لا مارك تاع لا جيلاتين, طحت في اون جيلاتين اللي ما تذوبش بيان. اذا صارت لكم كيما انا يا با دو بروبليم. هنايا واش ديروا تحطوها هذاك لو ريسيبيون, تحطوه في لو بان ماري حتى تذوب لكم كومبليتمون لا جيلاتين. نزيدو les 190 g de crème en une seule fois ونخلطو bien حتى يولي le mélange homogène. من بعد راح ناخدو un papier film où on va filmer هاد la crème تاعنا de façon à ce que le papier film يكون لاصق bien في la crème باش ما يجوزوش les bulles d'air. Ça s'appelle filmer au contact. qui on le filme bien نحطوه في le réfrigérateur pendant minimum 4 heures. On passe à la préparation du sablé noisette. Pour cela راح نحتاجو 50 g de vrai beurre, 50 g de sucre glace, 50 g de farine, et enfin 50 g de noisettes torréfiées, يعني noisettes grillées. نرحيو les noisettes مع le sucre glace et la farine حتى يولي عندنا une poudre. من بعد في un pétrin راح نحطو le beurre تاعنا. En même temps راهو يدور le pétrin, en même temps نزيدو بشوية la poudre تاعنا. À la fin, on va obtenir une pâte qui ne pas trop ferme, en même temps pas trop molle. ناخدو un petit rectangle de papier cuisson يكون العرض تاعو 18 سم والطول تاعو 21 سم. إذا درتو لا موتي تاع لا كونتيتي تقسموا العرض على 2 وتخليو الطول كيما راهو. هاد لو مورسو دو بابي راح يكون قد لو مول اللي راح نستعملوه حنايا. ناخدو 2 autres morceaux يكونوا كبار عليه
واحد نحطو فوقو لاباط ولو دوزيام راح نحطو فوق لاباط بور كو هكا كي نفتحوها ما راحش تتقطع وراح تكون بيان ليس. نفتحو ان ريكتانغل يعني مستطيل يكون شويه كبير على اللي كنا على المول تاعنا، يعني يكون شويه كبير على 18 سنتيمتر سور 21. نكونوا فاتحينو ا 3 ملم دو اوتور، يعني نفتحوه حتى يولي فيه 3 ملم في الارتفاع. من بعد نحطوه في ان بلاطو، نحيو هذيك البابي كويسون اللي من الفوق ونخليوه يطيب pendant 15 minutes à 160 degrés. بعد ما يطيب هنايا ناخدو هذاك لو بتي بو اللي كنا قسمناه اللي فيه 21 سنتيمتر سور 18، نحطوه فوق لو غاتو ونقسمو ان ريكتانغل. جزء لا بريباراسيون دو بسكوي جوكونت. هنايا راح نحتاجو 80 غرام دو سكر غلاس، 95 غرام دف يعني كاش زوج حبات تاع بيض كبار، 90 غرام دو بلان دف يعني انفيرون قيس 3 كبار بلا لو جون دف، 80 غرام دو بودر d'amande، 15 غرام de beurre، 15 غرام de sucre et enfin 20 غرام de farine. نرحيو لي زاموند حتى يوليو كوم اون بودر، نحطو لي زاموند مع لو سكر ولا فارين ونخلطو كامل هاد لي زانغريديون سيك. كي تخلطو مليح نزيدو لي جون داف ونخلطو مليح حتى لو ميلونج تاعنا يفا دوبلي دو فوليوم و il va s'éclaircir. هنايا راح نذوبو الزبده ونزيدوها للميلونج تاعنا يعني لاباط ونحركو مليح. une fois que تخلط bien dans un autre récipient راح نزيدو لو بلان داف، نخلطو شويه حتى يولي لو ميلونج موسو. من بعد راح نزيدو لو sucre en deux fois حتى elle va se former عندنا une sorte de meringue. هنا هاد لا meringue راح نزيدوها لا باز، نزيدو un tiers، نخلطو bien on mélange très bien هاد لو tiers. من بعد هنا راح نزيدو لي دو tiers اللي بقاو، مي cette fois راح نزيدوهم بالعقل يعني ديليكاتمون، راح نخلطوهم ديليكاتمون حتى هاد لاباط تاعنا تجي سبونجيوز يعني ما تجيش حكمه روحها بزاف. نفتحوها à 1 سنتيمتر دو hauteur وتكون في الطول كتر من 18 sur 21 سنتيمتر. نحطوها طيب à 200 degrés pendant environ 7 minutes. كي تطيب نشعلو لها من الفوق حتى elle se grille un peu، ومن بعد راح نقسمو un rectangle de 18 sur 21. جزء la préparation de la mousse au gianduja. راح نسحقو 140 grammes de lait، une cuillère à café de vanille، 50 grammes de jaune d'œuf، 40 grammes de sucre، 2 feuilles de gélatine، 180 grammes de gianduja et enfin 180 grammes de crème fraîche. On réhydrate la gélatine pendant 10 minutes. نحطو le lait dans une casserole مع la vanille، نحركو مليح ونخليهم حتى يغليو. D'un autre côté نحطو les jaunes d'œuf مع le sucre ونخلطو حتى le mélange s'éclaircit. نزيدولو le lait هداك bouillant en 2 fois، نحركو مليح ومن بعد on transverse le tout في une casserole. نحطوها à feu doux، نحركو مليح. هنايا on va avoir besoin d'un thermomètre، نخليوها حتى تولي 84 degrés. هنايا اللي ما عندوش thermomètre تقدروا تشوفوها ببري هنايا d'après la texture. Voilà donc تولي un peu plus تقيل. Dans un récipient نحطو le gianduja ونبداو نزيدولو لا كريم بشويه. هنا لا كريم تقدروا تزيدوها en 2 ولا en 3 fois. à chaque fois que تزيدوا un peu de crème تخلطوا مليح حتى راح تشوفوا بلي الجندوجا تاعكم راح يولي de plus en plus souple. هنايا تقدروا لو جندوجا مع الاول توبوه باش يجيكم plus facile. انا هنا ما دوبتوش مي dans tous les cas كي تخلطوا له لا كريم راح تكون سخونه راح يذوب وراح يولي souple. Par la suite تاخدوا la gélatine vous laisserez يعني راح تعصروها بيان من يديكم، تذوبوها وتزيدوها لو جندوجا تاعنا بلا كريم، تخلطوا مليح.
D'un autre côté, تحطوا la crème fraîche تاعكم في un récipient وتخلطوها soit بun fouet soit بun batteur électrique. هنايا l'essentiel في هاد l'étape est que la crème تاعنا تطلع مي بلا ما تكون حكمة روحها بزاف. ملازمش تكون ليكيد ومنطقة ملازمش تكون حكمة روحها أكتر من اللازم. راح تطلعوها حتى تولي عندها une texture d'une mousse à raser يعني كيما la mousse à raser. ماشي بزاف حكمة روحها ومنطقة ماشي ليكيد. انا واش راح ديرو راح تزيدوا هاد لا كريم تاعكم لا موس زيدوا ان بو شويه برك زيدوها لهذيك لا كريم اللي فيها لو جون دو جا وتخلطوا بيان بلو فوي. une fois que تخلط بيان درك هنايا لو ريست تزيدوه مي سيت فوا بلا ماريز ولا على دون كويير وتخلطوها سيت فوا بلا عقل تو دوسمون حتى يولي لنا لو ميلانج homogène. On passe au montage. Pour le montage, pour faciliter le montage, j'ai utilisé un carton de pâtisserie, donc je fais les gâteaux généralement. Fouco, les bits dès le montage taille. En premier lieu, on le sablé noisette. Puis Fouco, on la moitié de la mousse au gianduja. On va l'étaler uniformément. Même بعد فوقها نحطو le biscuit jocante. Puis après la deuxième moitié de la mousse au gianduja. Il faut veiller à bien remplir les vides et les côtés surtout. Et enfin مع الآخر كامل ناخدو حاجة هكا on va racler بها la crème باش تجينا bien lisse من الفوق. تخليوه ليلة كاملة في الكونجيلاتور لو لوندومان تجبدوه وديروا لو ديمولاج. هنا اذا ما حبيت نحلكم فاسيلمون تعاونوا روحكم بموس يعني ان بتي كوتو. من بعد تاخدوا اون ريغل هكا مسطره تحسبوا قيس 3 سنتيمتر. شاك 3 سنتيمتر راح ديروا ان بوتي تري. chaque 3 سنتيمتر عندنا un gâteau en tout il y aura 7. من بعد راح ديروا l'entrée هكذا. puis après تروحوا تشوفوا في العرض تقسموه en deux يعني 9 سنتيمتر chacun وديروا un trait. par la suite هنا تقدروا تبداو تقسموا لي gâteaux تاعكم. à la fin عندكم 14 morceaux égaux. le glaçage chocolat rocher. Pour cela راح تحقوا 320 g de chocolat au lait de bonne qualité, 60 g d'amandes hachées grillées et enfin de 80 g de l'huile de tournesol يعني زيت العادية اللي نطيبوا بها. دوبوا le chocolat au lait au bain-marie. تخلطوه مليح. من بعد vous ajoutez هنايا l'huile. كي تخلطوه مليح vous allez avoir du chocolat très très brillant et très lisse. تزيدوا هنايا les amandes hachées. Une fois que le glaçage تاعكم يكون برد شوية يكون وصل à 30 degrés de préférence, vous commencez à glacer les gâteaux تاعكم en versant le glaçage par-dessus des gâteaux d'une façon à couvrir le gâteau من كامل les côtés. هنا إذا كان عندكم un surplus من الفوق تقدروا تعاونوا روحكم بان كوتو تحطوا ولا بان كويير تحطوا sur les côtés وهذاك الشوكولا اللي يكون سالكم لتحت هو اللي راح تعاودوا ترفدوه باش تكلاسيو به les gâteaux اللي بقاو. Faut surtout pas تخليو des vides في les gâteaux. أنا هنا j'ai laissé des vides parce que ما كنتش نشوف mais par la suite je les ai remplis. تجبدوا la ganache تاعكم اللي تكون قعدت pendant toute une nuit في الريفريجيراتور قلنا minimum 4 heures. ضربوها بالباتور au début راح تشوفوا بلي كانت حكمة روحها mais من بعد avec le temps elle va devenir de plus en plus souple. ما لازمش تطولوا بزاف وانتم تطلعوا فيها باش ما تحكمش روحها اكثر. لازم تقعد هكا toute douce et toute souple. تحطوها في une poche à dos تقسموها شويه من التحت. من بعد هنايا راح نشبحوا بها le gâteau. donc vous allez pocher un ruban de cette façon. voilà هكا باش تشوفوا مليح un ruban هكذا tout doucement في le centre تاع le gâteau. et vous faites la même chose pour tous les gâteaux restants. من بعد راح تشبحوا دي feuilles d'or. هنا c'est une feuille d'or تتباع دير 15000 وين يبيعوا الحلوى. voilà ديروا une petite décoration et voilà. j'ai rajouté un peu de poudre d'amande. شبحت بها quelques gâteaux voilà de cette façon juste sur le côté.
Et voilà le gâteau tout prêt. كما قلت لكم أنايا جاب لي 14 morceaux, mais إذا حبيتو ديرو la moitié de la quantité, à ce moment-là, ديرو la moitié de la quantité du gianduja, la moitié des ingrédients de la ganache au gianduja, du sablé feuilleté, de la mousse au gianduja et les 2/3 du glaçage rocher. Comme je l'ai dit le début de la vidéo, c'est absolument le meilleur entremets. Pour moi, c'est le meilleur en tout cas jusqu'à maintenant. Ce qui est spécial avec l'entremets, que vraiment chaque partie de le gâteau, elle donne son propre goût. À la fin, ça forme vraiment une bombe. Au début, le sablé noisette qui est très croustillant, puis après, la mousse qui est très légère, puis le financier vraiment moelleux. Le tout, recouvert de ce très bon chocolat aux amandes très craquantes et la ganache vraiment très fraîche et ça donne un résultat explosif. J'espère qu'il connaît comme le gâteau et d'ajibkom si ouais d'essayer pour les en commentaire bien que je suis sûre qu'il y a comme le gâteau stram les 1500 dinars ça veut dire 110 dinars le morceau le kanchi wapara c'est pas moins de 250-300 dinars c'est vrai qu'il est cher mais il vaut vraiment son prix inchallah comme la chaîne taï abonnez-vous ou activez la cloche comme mes dernières vidéos à la prochaine inchallah dans une nouvelle vidéo et salam.